أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نسألك علما نافعا. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, warizqan thayyiba, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah SWT dapat kembali kita bertemu pada pagi ini untuk kita meneruskan kembali kuliah kita dengan mengambil faedah daripada buku yang bertajuk Buku Pintar Ilmu Tauhid, yang merupakan kompilasi fatwa dan risalah Fadilatul Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin rahimallahu ta'ala, yang disusun kembali oleh Abu Fadli Rabbani hafizahullah ta'ala, yang diterbitkan oleh Media Tarbiyah cetakan yang pertama Rejab 1440 Hijrah bersamaan dengan April 2019. Sebuah kitab yang besar sekali faedahnya, yang membicarakan tentang tauhid, yang membicarakan tentang akidah. Dan sesungguhnya ilmu tauhid merupakan ilmu yang paling mulia, ilmu yang paling terhormat kedudukannya, dan ilmu yang paling wajib untuk diraih, untuk dipelajari. Kerana apa? Kerana ilmu tauhid adalah ilmu yang membicarakan tentang Allah Subhanahu wa taala, tentang nama-namanya dan sifat-sifatnya, serta tentang hak-hak Allah Ta'ala atas para hambanya yang wajib dia ketahui. Ya. Dan juga ilmu tauhid adalah merupakan kunci atas satu-satunya jalan menuju Allah Subhanahu wa taala, serta dasar pokok atas seluruh syariatnya. Dan kerana itulah Allah Ta'ala mengutuskan seluruh para rasul-rasul alaihi wassalatu wassalam, ya, kepada setiap umat, dan diakhiri dengan Nabi SAW bagi seluruh umat manusia di atas muka bumi ini. Sebagaimana ya Allah Ta'ala menjelaskan di banyak ayat-ayat Al-Quranul Karim, ya, sekadar contoh daripada surah Al-Anbiya, surah yang ke-21 ayat 25. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Dan kami tidak mengutuskan seorang rasul pun sebelum engkau, wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam, melainkan kami wahyukan kepadanya bahawa tidak ada sesembahan, yakni yang diibadahi dengan benar selain aku, maka sembahlah aku. Ya, jadi menyedari tentang betapa agungnya kedudukan tauhid, maka sudah semestinya, sudah sewajibnya bagi setiap muslim untuk mengupayakan, ya, dirinya, ya, dengan belajar, tadabbur, dan menguatkan keyakinan agar agama yang ada pada dirinya dibangunkan, ya, dibina di atas asas yang selamat, tentram dan pasrah, sehingga ia mendapatkan hasil dan buahnya. Jadi wajib dia mempelajari akidah ini atau ilmu tauhid, tentunya yang diambil dari sumbernya yang asli, yaitu daripada Al-Quranul Karim dan hadis Nabi SAW, ya, perkataan para sahabat dan salafus salih. Dan buku ini adalah buku yang membicarakan tentang urusan itu. Baik,
buku ini atau kitab ini terdiri daripada 12 perbahasan. Dimulai dengan bab yang pertama iaitu ilmu tauhid dan diakhiri dengan bab yang ke-12, fenomena kesyirikan dan dari zaman ke zaman. Dan kita masih berada pada bab yang ke-11, iaitu yang mana bab yang ke-11 adalah merupakan bab yang paling panjang, yang paling luas perbahasannya. Kerana bab yang ke-11 ini membahaskan tentang aktiviti manusia yang berpotensi jatuh kepada kesyirikan, iaitu apa saja amal-amal yang berbentuk ibadah yang jika dilakukan tidak sesuai dengan aturan yang telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala boleh membawa kepada kesyirikan dan kekufuran. Dan ada amal-amal yang jika dilakukan langsung saja jatuh kepada kesyirikan dan kekufuran, yang boleh membawa pelakunya mendapat kemurkaan Allah Ta'ala dan diazab di negeri akhirat selama-lamanya di dalam neraka. Sebab itu ilmu tentang tauhid ini adalah ilmu yang wajib dipelajari. Ia adalah fardu ain, dan dia bukan fardu kifayah sepanjang usia sampai kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kita masih berada pada bab 11 pada poin yang ke-24, iaitu taat kepada sesuatu dan berhukum kepadanya. Mulai 462, dan bab ini juga adalah bab yang agak panjang. Dan ini merupakan siri yang kelima dalam membahaskan atau menjelaskan poin yang ke-24, iaitu taat kepada sesuatu dan berhukum kepadanya. Dan kita berhenti pada muka surat 484 di bawah subtajuk berhukum kepada selain Allah Tabaraka wa Ta'ala dan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam adalah kesyirikan. Adalah kesyirikan, iaitu mengambil hukum selain daripada hukum Allah Ta'ala dengan keyakinan iaitu hukum selain daripada hukum Allah Ta'ala itu lebih baik, yang lebih sesuai, lebih sempurna dan yang seumpamanya, maka itu adalah merupakan bentuk kesyirikan, kekufuran yang menyebabkan pelakunya keluar daripada Islam. Baik, kita sambung saja pada muka surat 484. Fadilatul Syekh Muhammad bin Saleh Al-Utsaimin rahimahullah berkata, Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhuma adalah manusia terbaik dari umat ini, juga manusia yang paling dekat kepada kebenaran. Nabi SAW telah bersabda, In yuti'u Aba Bakrin wa Umara yarshudu. Apabila mereka mematuhi Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhuma, niscaya mereka sentiasa mendapat petunjuk. Juga diriwayatkan bahawasanya beliau SAW pernah bersabda, Iqtadau billadzini min ba'di Abi Bakrin wa Umar. Teladanilah dua orang sepeninggalanku, iaitu Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhum. Beliau SAW juga bersabda, Alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin min ba'di. Tamassaku biha wa 'addu 'alaiha bin nawajiz. Wajib atas kamu untuk mengikuti sunnahku dan sunnah para khulafa'ir rasyidin al-mahdiyyin sepeninggalanku. Berpegang teguhlah dengannya dan gigitlah ia dengan gigi geraham kamu. Salah. Tisu. Baik, ini adalah di antara beberapa pesanan Nabi SAW kepada kita agar meneladani dan mencontohi dua orang yang sangat istimewa, yang paling dekat, yang paling akrab, dan di antara sahabat yang sangat memahami tentang sunnah Nabi SAW. Yang sangat memahami tentang Al-Quranul Karim, dari segi pemahaman dan dari segi pengamalannya, penerapannya. Apatah lagi mereka adalah merupakan pengganti, galang ganti Nabi SAW. Sesudah kewafatan Nabi SAW, mereka adalah orang yang terkedepan memimpin umat Islam, iaitu menjadi khalifah Islam yang pertama dan yang kedua. Apatah lagi mereka adalah orang yang merupakan kecintaan dan kesayangan Nabi SAW. Di samping mereka adalah sahabat Nabi SAW, mereka juga adalah bapa mertua Nabi SAW. Baik, tidak pernah diketahui dari sosok Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhuma bahawa keduanya pernah menyelisihi dalil dengan pendapat mereka. Kerananya, jika ada orang yang mempertentangkan sabda Rasulullah SAW dengan perkataan Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhuma, maka dia khawatiri ia akan dihujani batu dari langit. Lalu bagaimana halnya dengan orang yang mempertentangkan hadis Rasulullah SAW dengan ucapan orang yang darjatnya
berada di bawah Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhu. Jadi Syekh rahimahullah menjelaskan kepada kita bahawa tak mungkin sama sekali dua pribadi agung ini ya menyelisihi dalil dan menyelisihi Nabi SAW. Tak mungkin. Kerana mereka adalah orang yang dididik langsung oleh Nabi SAW. Seorang yang sangat alim, seorang yang sangat faqih, seorang yang sangat bertakwa, memiliki sifat takut, teliti, berhati-hati, dan kesungguhan dalam ittiba'ur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ya. Lalu ya, bagaimana pula jika mempertentangkan Nabi SAW dengan selain orang yang berada di bawah mereka itu? Maka sungguh ini adalah satu perbuatan yang sangat menyimpang. Sedangkan perbezaan darjat di antara Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhuma dengan orang yang tersebut bagaikan langit dan bumi. Maka perkara ini lebih dekat dengan datangnya azab. Dalam kitab Tauhid, Syekhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah membawakan riwayat dari Al-Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah, bahwasanya beliau pernah berkata, "Ajibtu liqaumin araful isnada wa sihhatahu yadhhabuna ila Sufyan." Aku hairan, kata Ahmad bin Hanbal rahimahullah, terhadap kaum yang sudah mengerti tentang sanad suatu hadis dan kesahihannya, namun mereka mengambil mazhab yang dipandangannya Sufyan. Apa maksudnya? Telah terang jelas hadis mengatakan hendaknya berbuat begini, tetapi tiba-tiba mereka berpaling pada pendapat Sufyan al-Thawri, ya, seorang ulama yang datang kemudian, ya, iaitu ulama salaf. Jadi kalaulah Abu Bakar As-Siddiq dan Umar radhiyallahu anhuma ini, ya, mereka pun jika menyelisihi Nabi SAW wajib ditinggalkan, apatah lagi orang yang darjat kedudukannya lebih rendah, lebih jauh, bukan sahabat. Maka mana mungkin kita meninggalkan ya, apa yang datang daripada Rasulullah SAW dan mengambil pendapat selain daripada Nabi SAW. Menunjukkan jangan sekali-kali menyelisihi Rasulullah SAW siapapun dia. Ya, jangan cuba-cuba, jangan berani-berani ya, untuk meninggalkan Nabi SAW dan mengambil ya, selain daripada Nabi SAW dalam urusan agama. Ya, sebagaimana yang berlaku banyak sekali di zaman ini, yaitu mereka mempertentangkan, mereka meninggalkan. Contoh, Nabi SAW mengajar dalam urusan berselawat umpamanya. Ya, Nabi SAW mengajarkan kepada kita umatnya bagaimana cara berselawat kepada Nabi SAW. Dari sisi lafaz selawatnya, tempat untuk berselawat, ya, bilangan selawat. Ya, Nabi SAW telah mengajarkan kepada kita sempurna. Bukan satu dua selawat yang Nabi SAW ajar, banyak. Sehingga para ulama menghimpunkannya dan menjelaskan dan menghuraikannya panjang lebar agar kita berjalan dengannya. Tiba-tiba datang orang tertentu yang dengan mendakwa, ya, dia menerima selawat daripada Nabi SAW melalui mimpi atau ilham, atau juga dia mengubah, dia menggubal, dia menyusun, kemudian dia menetapkan terhadap selawat susunannya itu, ya, dengan fadilat-fadilat tertentu. Lalu dia, ya, memerintah, menyuruh orang-orang atau murid-muridnya atau orang lain yang diajarinya agar beramal dengan selawat yang digubahnya, dan meninggalkan selawat yang diajar oleh Nabi SAW sendiri. Dan ini maksud seperti ini, ya, banyak berlaku seperti itu. Bahkan mereka jadikan sebagai wirid harian. Bahkan mereka gezetkan dibaca selawat itu dengan cara tertentu, dengan irama tertentu, dengan lagu tertentu. Ya, terkadang mereka letakkan selawat itu di masjid-masjid dan di surau-surau, lalu mereka jadikan wirid di samping wirid zikir sesudah solat. Ya, seperti sesudah solat maghrib, solat isyak, lalu mereka beramai-ramai pun membaca selawat atas nama pelbagai jenis selawat. Ya, selawat syifa, selawat tafrijiyah, ya, selawat berbagai jenis. Ya, seolah-olah selawat bikinan mereka itu lebih baik, lebih aula, lebih utama. Ya, seolah-olah selawat yang Nabi SAW ajar itu tidak ada nilai. Bayangkan betapa begitu ya liciknya tablis iblis terhadap manusia. Ya, jadi tengok, Imam Ahmad rahimahullah telah mengingatkan hal ini di zamannya. Padahal zamannya jauh berganda, ya, baik berbanding dengan zaman ini yang penuh dengan pelbagai syubhat, fitnah dan sebagainya, penyimpangan atas nama agama. Ya, Imam Ahmad rahimahullah mengatakan apa? Ajibtu liqaumin araful isnada wa sihhatahu yadhhabuna ila Sufyan. Aku sangat heran
terhadap satu kaum yang sudah mengerti, tahu sesuatu sanad hadis dan kesahihannya. Dia tahu nih, selawat Nabi SAW ni sanad hadisnya, sahihnya dia, jelas, terang. Contoh selawat Ibrahimiyah dan pelbagai lagi selawat Nabi SAW. Namun mereka meninggalkan. Mereka ambil mazhab manusia. Ni Sufyan bin Uyainah atau Sufyan Ats-Tsauri bukan calang-calang orang. Ya guru kepada mereka ini. Tetapi ya guru sebagaimanapun, kalau menyimpang, ya berlawanan dengan apa yang Nabi SAW telah sampaikan, maka tinggalkan mereka. Kerana mereka bukan Rasul untuk diikuti. Kemudian Imam Ahmad rahimahullah pula melanjutkan. Padahal Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, "Falyahzaril ladzina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnah." Ila akhir ayat. Maka hendaklah orang-orang yang menyalahi perintah Rasulnya takut akan mendapat fitnah. Ya, barang siapa yang menyimpang, ya, menyangkahi Nabi SAW, maka mereka akan mendapat fitnah. Ya, surah An-Nur, surah 24 ayat 63. Beliau rahimahullahu ta'ala melanjutkan, tahukah kamu apa maksud dari kata fitnah pada ayat ini? Ya, arti fitnah adalah kesyirikan. Boleh jadi apabila ia menolak sebahagian dari sabda beliau sallallahu alaihi wasallam, nescaya timbul di dalam hatinya penyimpangan sehingga ia pun binasa, yakni celaka. Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah berkata, kata fitnah pada ayat ini ditafsirkan oleh Imam Ahmad rahimahullah dengan kesyirikan. Dan atas keterangan ini, ancaman pada ayat ini menjadi salah satu daripada dua ancaman, yaitu yang pertama kesyirikan, yang kedua azab yang pedih. Jadi bukan kecil implikasinya apabila seseorang menyelisihi ya Nabi SAW dari sisi aturan, ajaran dan hukum agama. Ya. Jadi implikasinya adalah seseorang itu boleh terjatuh kemuncaknya kepada kesyirikan. Kerana apa? Kerana telah mengambil arahan selain daripada arahan yang datang daripada Nabi SAW. Dan arahan Nabi SAW itu datang daripada Allah Ta'ala. Jadi seolah-olah mereka memprotes, tidak berpuas hati, ya, tidak bersetuju, ya, tidak berpada dengan apa yang datang daripada Nabi SAW. Lalu mereka mengganti dengan apa yang datang daripada, ya, yang dianggap guru-guru mereka itu memiliki keutamaan dan keistimewaan. Jadi ini sungguh satu perkara yang, ya, hendaknya tak sepatutnya berlaku. Ya. Dan namun berlaku. Ya, jadi orang-orang yang memiliki ilmu, yang memiliki basirah, yang memiliki ketelitian, yang memiliki keprihatinan, pasti akan dapat menapisnya dan selamat daripada terjatuh ke dalam tipu daya yang sangat licik lagi halus ini. Maka berhati-hatilah. Ya. Jadi bukti cinta seseorang itu, cinta yang sejati pada Nabi SAW, pasti selama-lamanya dia akan mengunggulkan Nabi SAW atas sesiapa sahaja dalam urusan agama. Dia akan berusaha untuk, ya, sehabis upaya untuk menghidupkan seluruh ajaran Nabi SAW. Dan dia sekali-kali tidak akan berpaling dan mengganti dengan, ya, ajaran yang dibawa oleh manusia atas nama wali, orang soleh, tok guru, ya, dan pelbagai lagi. Ini semuanya adalah, ya, kesamaran syubhat yang datang dari sisi, ya, agama. Dan hendaklah ditinggalkan siapa pun dia. Baik, sekarang kita masuk pada subtajuk seterusnya, jangan salah dalam memberi ketaatan. Allah Ta'ala berfirman, Inna Allah la'ana al-kafirina wa 'adda lahum sa'ira khalidina fiha abada la yajiduna waliyan wala nasira yawma tuqallabu wujuhuhum fin nar yaqulun ya laitana ata'na Allah wa ata'na ar-rasula wa qalu, ya, war-rasul wa qalu rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna as-sabil rabbana atihim di'faini minal azabi wal anhum la'nan kabira. Sungguh Allah telah melaknat orang-orang kafir dan menyediakan bagi mereka api yang menyala-nyala, yakni neraka. Mereka itu kekal di dalamnya selama-lamanya. Tidaklah mereka mendapatkan perlindungan dan pertolongan, yaitu pada hari ketika mana wajah mereka dibolak-balikkan dalam neraka. Mereka berkata, duhai kiranya dahulu kami mentaati Allah dan mentaati Rasulnya,
Mereka juga berkata, Ya Rabb kami, sesungguhnya kami dulu mentaati para pemimpin dan para tokoh pembesar kami. Lalu mereka menyesatkan kami dari jalan yang benar. Ya Rabb kami, timpakanlah kepada mereka azab 2 kali lipat. Dan laknatlah mereka dengan sebesar-besar laknat. Surah Al-Ahzab, surah yang ke-33, ayat 64 hingga 68. Jadi ayat ini memberikan peringatan yang sangat keras, tegas, lagi lugas. Jelas. Ya, jangan sekali-kali salah memberikan ketaatan, ya, iaitu mengikuti seseorang. Jangan sekali-kali, ya, berpaling daripada mentaati Nabi SAW, lalu memberikan ketaatan kepada selainnya. Sungguh ini perbuatan yang sangat, ya, yang sangat besar sekali, ya, kesalahannya. Perbuatan yang akan membinasakan pelakunya. Allah bagi contoh terhadap orang-orang yang kafir. Mereka itu dilaknat, ya, mereka dihumbankan ke dalam neraka, kekal selama-lamanya, dan di situ wajah mereka dibolak-balik. Ya, kalau kita nak faham untuk mendekatkan pemahaman, bayangkan orang yang membakar ikan. Membakar ikan dibolak-balik. Dibolak-balik. Ya, terbakar di bahagian bawah, ya, kemudian dibolak-balik, terbakar pula di bahagian atas. Betapa azabnya, menunjukkan kerasnya peringatan Allah Ta'ala. Kenapa mereka jadi demikian? Karena di dunia dulu mereka mengikuti orang-orang yang para penyesat itu. Ya, mereka akur, mereka ikut, mereka taat. Ya, padahal mereka itu diperintahkan hanya untuk taat kepada Allah dan Rasulnya. Ya, sebagaimana kata Al-Imam Az-Zuhri rahimahullah, ya, minallahi risalah wa 'ala rasul al-balagh wa 'alaina at-taslim. Ya, daripada Allah turunnya risalah, itu perintah, wahyu. Ya, adapun Rasul menyampaikan seluruhnya. Adapun kewajipan kita adalah taat, ikut, menyerah diri, terima. Jangan sekali-kali mengingkari, jangan sekali-kali membuangnya, jangan sekali-kali tidak menoleh kepadanya, jangan sekali-kali menggantikannya dengan selain daripada itu. Maka barang siapa yang mengganti dari apa yang didatangkan daripada Nabi SAW, sungguh ya, dikhawatiri mereka akan menerima nasib yang sama seperti orang-orang kafir yang mengingkari itu. Allah Ta'ala juga berfirman, "Faman azlamu mimman iftara 'ala Allahi kadhiban aw kadzdzaba bi ayatihi ulaika yanaluhum nasibuhum minal kitab hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum qalu aina ma kuntum tad'una min dunillah qalu dhallu anna wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin qala adkhulu fi umamin qad khalat min qablikum minal jinni wal insi fin nar kullama dakhalat ummatun la'nat ukhtaha ya kullama dakhalat ummatun la'nat ukhtaha hatta idza daraku fiha jami'a qalat ukhrahum liulahum rabbana haula'i adalluna fa'atihim adzaban di'fan minan nar qala likullin di'fun walakin la ta'lamun wa qalat ulahum li ukhrahum fama kana lakum alaina min fadlin fazuqul azaba bima kuntum taksibun. Siapakah yang lebih zalim daripada orang-orang yang mengadakan kebohongan terhadap Allah atau yang mendustakan ayat-ayatnya? Jadi Allah bertanya dalam bentuk pengingkaran dan juga ada ancaman. Siapa yang lebih zalim? Ya, orang yang mengadakan kebohongan terhadap Allah atau yang mendustakan ayat-ayatnya? Mereka itu akan memperolehi bahagian yang telah ditentukan dalam kitab Lauhul Mahfuz sampai datang pada para utusan, yakni malaikat kami, kepada mereka untuk mencabut nyawanya. Dua-dua itu zalim. Ya, kezaliman tahap ekstrim. Kenapa? Melakukan pembohongan terhadap Allah. Ya, mendustakan ayat Allah. Dua-duanya dusta. Dua-duanya ya, kesalahan yang sangat besar yang Allah tak benarkan. Para malaikat bertanya, manakah sesembahan yang biasa kamu ibadahi selain Allah? Dulu di dunia kamu ambil patung-patung, kuburan para wali, kuburan orang soleh, orang istimewa yang kamu anggap itu, kamu pergi minta, kamu sembah mereka, kamu puja mereka, kamu tawaf sekeliling kubur mereka, kamu hiasi kuburan mereka, kamu takzimkan kubur itu, dan berbagai lagi. Lalu orang musyrik itu menjawab,
Semuanya telah lenyap daripada kami. Mereka pun memberikan kesaksian diri mereka sendiri bahawa mereka adalah orang kafir. Ya, Allah berfirman, masuklah kamu ke neraka bersama golongan jin dan manusia yang telah mendahului kamu. Setiap kali masuk satu golongan, golongan yang satu lagi melaknat saudaranya. Sehingga ketika mereka telah masuk semuanya, berkatalah golongan yang masuk, yang kemudian pada golongan yang awal masuk neraka, ya Rabb kami, mereka ini telah menyesatkan kami, maka timpakanlah bagi mereka azab neraka yang berlipat ganda. Ni tabiat buruk ahli neraka. Ya. Kenapa? Kerana mereka memiliki tabiat buruk di dunia. Ya, apa tabiat buruk mereka itu? Ya, di dunia mereka ikut membuta tuli. Ya. Ikut membuta tuli apa yang orang buat tanpa mereka fikir dan peduli terhadap kebenaran atau kebatilan. Pakai ikut saja. Asal nama, ya, orang itu berpenampilan untuk guru dan sebagainya. Mereka tanpa peduli, tanpa menyemak, tanpa memastikan betul ke tidak apa yang disampaikan ini, ikut saja. Akhirnya apa yang diikut itu merupakan kebatilan. Maka rugilah mereka di negeri akhirat. Dan ada orang yang datang memberikan peringatan pada mereka akan kebatilan itu, tapi kedegilan. Ya, kedegilan disebabkan oleh tidak mahu menggunakan akal untuk berfikir dengan waras berdasarkan wahyu. Mereka telah terbiasa, mereka merasa seronok menikmati kebatilan-kebatilan itu. Inilah bahayanya kesabaran syubhat. Ya. Sebab itu Allah Ta'ala memerintahkan kita untuk menggunakan akal. Ya, dan akal itu mesti disandarkan kepada nakal. Berjalanlah dengan akal itu, kamu akan selamat. Ya, agama ini bukan berdasarkan hawa nafsu. Agama ini bukan berdasarkan keinginan kita, bukan. Tapi mesti berdasarkan, yaitu keinginan Allah Ta'ala. Baik. Bahkan mereka di neraka pula, ya, mereka saling pula berbantah-bantah, saling melaknat. Begitulah buruknya mereka. Padahal mereka itu satu kumpulan, satu geng. Ya, tetapi apabila mereka ditimpa dengan musibah, diazab, lalu mereka pun saling berlepas diri, saling salah menyalahkan. Ya, tapi semuanya itu sudah tiada berguna lagi. Ya, sebab itu di dunia ini hendaklah kita memastikan dan mewajibkan diri kita untuk menilai setiap apa yang kita laksanakan dalam urusan agama. Jangan membuta tuli ikut begitu saja. Sebab itu Allah Ta'ala memerintahkan kita dan memuliakan akal kurniaan ini. Maka baca Quran dengan pemahaman, tadabbur, berfikir, buat kajian, ya, teliti, halusi apa saja perkataan manusia, apa saja yang ada di dalam catatan kitab-kitab tulisan manusia. Semuanya hendaklah dibanding dengan kitab Allah Ta'ala, yaitu Al-Quran dan Al-Hadis Nabi SAW. Kita bagi contoh tadi, contoh amalan berselawat umpamanya. Dan banyak lagi amalan lain seperti berzikir, ya, dan banyak tak terhitung, yang semuanya hendaklah kita buat perbandingan. Ya, contoh dalam zikir seharian, ya, zikir seharian, ya, Nabi SAW telah mengajarkan kepada kita bagaimana bentuk, lafaz, bilangan, cara. Ya, kenapa kita tinggalkan? Kenapa kita berani tambah? Kenapa kita berani hilangkan apa yang dinyatakan oleh Nabi SAW? Ya, sungguh ini perbuatan yang besar sekali kemurkaan Allah Ta'ala. Baik. Jadi ayat ini menjelaskan, ya, ahli neraka, ya, mereka berkata, ya Rabb kami, mereka ini telah menyesatkan kami, maka timpakan bagi mereka azab neraka yang melipat ganda. Ya, mereka menyalahkan orang yang mereka ikut. Padahal yang salahnya mereka. Kenapa mengikut? Ya, kenapa kamu mengikut benda yang batil? Kenapa kamu ikut? Sekarang kamu nak menyalahkan mereka pula. Sebenarnya yang salahnya adalah salahkan diri kamu. Lalu Allah berfirman, masing-masing mendapatkan bahagian azabnya yang melipat ganda. Hanya saja kamu tidak mengetahui. Adapun golongan yang awal masuk neraka berkata pada golongan yang masuk kemudian, kamu tidak memiliki keutamaan sedikit pun atas kami. Maka rasakanlah azab itu disebabkan perbuatan yang kamu telah lakukan. Padan muka, ikut sangat kami, buat apa? Kami pun tak sanggup nak tanggung azab. Ya, maka rasakanlah. Sama-samalah kita rasakan akibat perbuatan tangan-tangan kita. Itulah maksudnya. Allah Ta'ala juga berfirman, وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَتَّخِذُ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَنْدَادًا يُحِبُّونَهُمْ كَحُبِّ اللَّهِ وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبًّا لِلَّهِ وَلَوْ يَرَى الَّذِينَ ظَلَمُوا إِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ أَنَّ الْقُوَّةَ لِلَّهِ جَمِيعًا
wa anna Allah syadidul iqab wa anna Allah syadidul azab. إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. Dan di antara manusia ada orang yang mengambil sesembahan selain Allah sebagai tandingan. Mereka menyintainya seperti cinta pada Allah. Ya, ada pun orang-orang yang beriman lebih besar cintanya kepada Allah. Sekiranya orang-orang musyrik yang zalim itu melihat, ketika mereka melihat azab di akhirat, bahawa kekuatan itu semuanya milik Allah, dan bahawa Allah itu sangat berat azabnya, nescaya mereka akan menyesal. Ingatlah ketika pada orang-orang yang diikuti berlepas diri daripada pengikutnya, dan mereka melihat azab dan terputusnya segala sebab, yakni yang membawa manfaat dari mereka. Orang-orang yang menjadi pengikut pun berkata, sekiranya kami mempunyai kesempatan kembali ke dunia, nescaya kami akan berlepas diri daripada mereka, seperti mereka berlepas diri daripada kami. Demikianlah Allah memperlihatkan kepada mereka perbuatan mereka yang menjadi penyesalan mereka, dan mereka tidak akan keluar daripada api neraka. Surah Al-Baqarah, ya, surah yang kedua, ayat 165 hingga 167. Pemaparan ayat ini menjadikan, ya, peringatan yang sangat terang dan jelas. Dalam urusan beragama ini, jangan sekali-kali mengikut orang ramai, mengikut tokoh itu dan tokoh ini. Yang hendaknya kita ikut ajaran mereka itu. Jika ajaran yang mereka sampaikan itu sesuai muafakat dengan apa yang disampaikan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka berjalanlah di atas ajaran tersebut, bukan orangnya. Kita tidak disuruh untuk mengikut siapa pun. Ya, siapa pun dia. Ya, tok syekh kah, tok guru kah, tok ustaz kah, kiai kah, habib kah. Tapi yang kita diminta untuk ikut adalah ajaran. Ya, kebenaran. Yang kita diminta, diwajibkan untuk mengikut adalah perintah Allah. Iaitu, apa yang Allah perintah, maka kita berbuat. Apa yang Allah tegah, kita tinggalkan. Sunnah Nabi SAW itu hendaklah kita unggulkan. Hendaklah kita agungkan. Hendaklah kita muliakan. Hendaklah kita berjalan dengannya. Dan hendaklah kita mengajak manusia kepadanya. Jangan mengajak sunnah ciptaan manusia. Ya, sunnah ciptaan manusia itu adalah bid'ah dhalalah, yang dilarang. Kerana manusia siapapun dia tidak ada hak, authority untuk dia ikut turut campur tangan menggezetkan sesuatu amalan. Sekecil apa pun dia. Kerana agama ini telah sempurna. Sekecil apa pun sesuatu amalan telah Nabi SAW tinggalkan. Ya, sehingga berkata seorang kafir musyrikin, ya, kepada Salman Al-Farisi radhiyallahu anhu, Nabi kamu SAW mengajarkan semua perkara. Ya, sehingga masuk ke, ya, bilik air untuk buang air besar atau air kecil, itu maksudnya. Ya. Nak buang hajat pun Nabi kamu ajar semua. Ya, bahkan, ya, ya, bahkan semuanya. Jadi tiba-tiba ada orang yang berani-berani datang-datang, ya, atas nama berlapik. Ya, aku ijazahkan amalan itu, amalan ini. Ya, sekian itu, sekian ini. Ya, nak cerah mata, baca ayat ini, tiup di atas kuku dan sapu di atas mata. Dan pelbagai lagi ajaran-ajaran yang indah. Dan yang lebih menakjubkan lagi, apa yang disampaikan oleh mereka itu, iaitu mustajab. Jadi, ya, ketika nak berwuduk, jika ingin mata cerah, ya, jangan tutup mata ketika berwuduk. Buka mata seluruhnya, biar air masuk dalam mata. Padahal ada tak dalam aturan wuduk Nabi SAW seperti itu? Tiada. Ya, maka mereka pun beramal dengan anggapan perkara itu ada daripada agama. Dan kiaskanlah kepada banyaknya, ya, perkara-perkara lain. Ya, setiap anggota wuduk itu ketika membasuhnya ada bacaan doa-doa tertentu. Padahal tiada daripada Nabi SAW. Yang ada hanya doa sesudah berwuduk. Dan kiaskanlah kepada perkara lain. Ini semuanya jatuh dalam perkara penyimpangan, iaitu bid'ah. Ya, hendaknya kita jangan sekali-kali, ya, jatuh dan ikut turut padanya. Dan kena ingat, bid'ah ini daripada sekecil-kecil sampai kepada yang besar boleh membawa kepada, ya, kekufuran. Bid'ah mukaffirah. Seperti bid'ah dalam urusan akidah. Baik. Berkaitan dengan perbahasan ini, Fadilatul Syekh Muhammad bin Shalih Al-Utsaimin rahimahullah menjelaskan bahawa ayat ini memiliki beberapa faedah sebagai berikut. Jadi ayat ini,
Ya, secara ringkasnya, di antara faedah yang boleh diambil, yang pertama, orang-orang yang diikuti biasanya adalah para pemimpin umat dan para tokoh pemuka masyarakat. Adapun para pengikut biasanya adalah orang yang lemah, orang awam dan semisalnya. Memang pengikut dia biasanya adalah orang-orang jahil. Tapi Islam melarang kita menjadi orang yang jahil. Ya, Allah memerintahkan kita ya untuk menjadi orang yang alim. Sebab itu menuntut ilmu syar'i akan mengangkat kejahilan. Misalnya para pemimpin kaum kafir sentiasa mengajak manusia kepada kekufuran. Contohnya seperti Fir'aun sebagai tokoh panutan yang mengajak kepada kekufuran. Adapun kaumnya adalah para pengikutnya. Ya, bukan sikit-sikit yang ikut Fir'aun ni. Ramai, sama ada sukarela atau terpaksa. Ya. Sukarelakah, terpaksakah bila perkara itu membawa kepada kekufuran, kebatilan, kesyirikan, wajib dihindari, dijauhi. Walaupun terpaksa digadaikan nyawa. Ya, demi untuk mendapat keselamatan di negeri akhirat. Yang kedua, bahawa kelak di hari kiamat Allah Azza wa Jalla akan kumpulkan antara para tokoh panutan dengan para pengikut mereka sebagai celaan dan membuat mereka menyesal. Ya, mereka pun saling berlepas diri di antara satu dengan yang lainnya. Ya, saling berlepas diri, tak nak bertanggungjawab, saling salah menyalahkan. Ya, tapi semuanya itu adalah ya atas perbuatan dan pilihan mereka. Sungguh mereka tidak akan meraih apa-apa ya simpati daripada Allah Ta'ala. Bahkan diazab dengan keras. Kenapa? Penyelisihan dan pengingkaran terhadap peringatan yang telah disampaikan kepada mereka ketika hidup di dunia. Sungguh tanpa ragu lagi bahawa sebesar-besar kerugian jika para tokoh panutan yang selalu agung-agungkan selama di dunia menjadi berlepas diri terhadapnya. Dulu bergantung sangat pada tok guru dia tu. Tok Syekh yang menyimpang tu. Ya, agar dapat bantuan dan pertolongan. Di negeri akhirat, mereka berlepas diri. Mereka pun tak sanggup nak menanggung diri sendiri. Itulah dia penyesalan yang sangat merugikan. Yang ketiga, bahawa para pengikut itu berangan-angan agar dapat kembali ke dunia, agar mereka dapat berlepas diri daripada para tokoh yang mereka ikuti. Tentunya itu tidaklah mungkin, mustahil, impossible. Dan angan-angan itu justru semakin menambah penyesalan. Di dunia tak nak menyesal, nak menyesal di akhirat apa faedah? Ya, itu. Jadi menyesal sekarang. Ya, nilai kembali pemahaman kita terhadap agama, pengamalan yang kita lakukan. Ya, rujuk, bandingkan dengan ya Quran yang ada di tangan kita. Ya, bandingkan dengan hadis-hadis yang ada pada kita. Ajaib kita ni dalam urusan dunia. Ya, ada masa, banyak masa untuk buat kajian, buat perbandingan. Baca buku tu, baca buku ni. Bertahun umur kita habis. Tapi dalam urusan agama, take for granted. Serahkan pada ahli agama. Kita orang awam, ikut saja. Tok guru, ya, mereka adalah orang yang dipercayai. Ya, takkan mereka nak menipu. Mereka menghabiskan usia mereka menuntut ilmu, berkorban. Ya, takkan mereka menipu. Ini tipu daya iblis. Ya, guru sebagaimana macam mana pun, ingat mereka bukan Nabi. Ya, guru macam mana pun, tendensi mereka untuk menyimpang pasti akan berlaku. Kenapa? Syaitan itu akan menyerang mereka terlebih dahulu. Dan betapa banyak di antara mereka itu yang terjatuh dalam penyimpangan. Dan mengajak pula pada penyimpangan. Jadi, sebab itu kita mesti ada alat ya untuk menyaring. Mesti ada kemampuan, kemahiran. Ya, tentunya dengan kerja keras. Ya, jika kita ya memohon kepada Allah agar diberikan petunjuk dan hidayah, pasti Allah akan bagi. Ya, minta jalan hidayah. Baca doa. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allahumma hdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin. Minta doa itu. Ya Allah, tunjukkanlah kami hidayah. Hidayah. Hidayah mana ni? Jalan yang dilalui oleh para anbiya, para rasul. Maka berjalanlah dengannya. Alhamdulillah. Baik. Yang keempat,
para pengikut dan yang semisal mereka yang melengah-lengahkan amal-amal soleh selama di dunia mengalami kerugian, ataupun yang mengabaikan amal soleh, mereka merugi di akhirat dengan kerugian yang tidak ada bandingannya, tidak terlintas dalam bayangan, dan orang lain pun tidak dapat membayangkannya. Sungguh itu adalah penyesalan yang tidak dapat dihindari. Jadi Allah perintahkan untuk mereka beramal dengan amal soleh, mereka ganti dengan amal selain beritu. Ya, apa makna amal soleh? Dilakukan ikhlas. Dilakukan ikhlas kerana Allah dan mengikut aturan syariat. Ittiba'ur Rasul. Betapa banyak manusia yang menyimpang, tidak mengikut cara Nabi SAW. Ikut cara guru mereka itu dengan cara tertentu. Contoh dalam berzikir umpamanya, ya, terpekik, terlolong, tidak sempurna kalimat yang diucapkan. Ada aturan tempat-tempat diletakkan di anggota tubuh badan dengan irama tertentu, bilangan tertentu, di tempat tertentu, suasana tertentu, keadaan tertentu, dengan SOP tertentu. Padahal Nabi SAW tidak menggezetkan seperti apa yang mereka buat. Ya, berzikir di tempat gelap, duduk dengan cara tertentu, ya, lidah diangkat ke langit, gigi dirapatkan, kemudian datang membayangkan wajah guru, iaitu rabitah guru, rabitah syekh, lalu diucapkan ucapan tertentu, raditu billahi rabba, bukan, ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, kemudian membayangkan rupa guru, ya, kemudian dibaca ayat tertentu, kemudian dimulai zikir dengan cara-cara tertentu. Ya, ini semuanya adalah amalan bid'ah yang menyulitkan, yang menyusahkan. Padahal zikir-zikir yang diajar oleh Nabi SAW mudah. Anak kecil pun boleh melakukannya. Dan bilangannya tertentu. Tidak menyukarkan dan tidak menyulitkan. Zikir yang muqayyad paling-paling banyak hanya 100. Zikir yang mutlak terserah pada kemampuan. Ya, zikir yang dibuka bebas ikut kemampuan. Contoh pagi-pagi nak berzikir sesudah zikir pagi petang. Ya, sesudah zikir sesudah solat. Baca zikir apa? Nak berselawat kepada Nabi SAW. Selawatlah semampu kamu. Ya, contoh dia nak berzikir dengan zikir yang lisan dia ringan, berat di timbangan. Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdih, subhanallahil azim. Dan begitulah seterusnya. Yang sunnah itu berat nak dia buat. Pelaku bid'ah ni, yang sunnah yang terang, yang jelas itu berat bagi dia. Tetapi yang bid'ah itu ringan bagi dia. Ajaib tak? Sangat ajaib. Ya, alangkah ruginya orang-orang yang memalingkan sunnah Nabi SAW kepada bid'ah. Dan syaitan menghiasi mereka agar mereka mampu untuk melakukan bid'ah itu. Dan habis usia mereka di situ. Namun apa yang jadi? Nanti di negeri akhirat, amal-amal yang mereka bawa itu Allah jadikan seperti debu-debu yang berterbangan. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Dan kami jadikan amal-amal yang mereka bawa itu menjadi debu-debu yang berterbangan. Alangkah rugi. Baik, mari. Yang kelima, faedah daripada ayat tadi. Ayat ini tidak mencakup para tokoh yang mengajak kepada hidayah. Kelak di akhirat, para Rasul alaihissalam tidak akan melepas diri terhadap kaum-kaum yang mengikuti mereka selama di dunia. Para imam dan para da'i yang menyeru kepada hidayah juga tidak akan melepas diri terhadap orang-orang yang mengikuti mereka. Inilah beza dia. Penyeru kepada Al-Quran dan Sunnah, ya, dan penyeru kepada kesesatan, kebatilan, kekufuran dan kesyirikan, beza. Iaitu, ya, para Rasul, para da'i yang mengajak kepada hidayah agar teguh berjalan di atas Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW, di atas perjalanan Nabi SAW, para sahabat, para salafus soleh, mereka tidak akan berlepas diri. Ya, mereka bertanggungjawab, ya, terhadap apa mereka sampaikan. Dan mereka mampu untuk bertanggungjawab kerana apa yang mereka bawa adalah kebenaran, sesuai dengan apa yang Allah perintahkan. Adapun mereka yang menyimpang, mereka tak akan bertanggungjawab, berlepas diri, bahkan menyalahkan pula orang yang mengikuti mereka. Jadi kesimpulannya, pelajaran berguna, kamu nak ikut siapa di atas muka bumi ini? Ya, pilihan di tangan kita. Allah Azza wa Jalla berfirman, Al-akhillau yawma idzin ba'duhum li ba'din aduun illa al-muttaqin. Teman-teman karib pada hari itu saling bermusuhan satu sama lain kecuali mereka yang bertakwa. Ya, surah Az-Zukhruf, surah yang ke-43 ayat 67. Kena ingat ni, takwa ni adalah mereka yang ittiba'ur rasul,
Ya, takwa bukan dinilai dengan penampilan, dengan amalan semata-mata. Tetapi penampilan dan amalan itu hendaklah ditimbang dengan apa? Dengan sejauh mana mereka berjalan di atas aturan, ajaran dan hukum yang telah ditetapkan oleh Allah. Ya, ikhlas lillahi ta'ala dan ittiba'ur rasul sallallahu alaihi wasallam. Baik. Teman-teman karib dan orang-orang yang saling menyintai ketika di hari kiamat akan saling berlepas diri antara satu sama lainnya, kecuali orang-orang yang bertakwa. Dan yang keenam yang terakhir, bahawa orang-orang musyrik akan kekal dalam neraka dan tidak akan keluar daripadanya. Aduhai, alangkah ruginya ya orang-orang musyrik. Ya, mereka akan kekal di dalam neraka. Semoga Allah menjauhkan kita daripada terjatuh dalam kesyirikan dan terjatuh ke dalam neraka. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Wallahu a'lam. Selesai sudah perbahasan, yaitu tentang amalan yang ke-24, taat kepada sesuatu dan berhukum kepadanya. Jadi hendaklah kita menjadi seorang hamba yang taat kepada Allah dengan melaksanakan apa saja perintah Allah. Sama ada kita suka atau kita tak suka, maka tetap saja kita melaksanakannya. Jangan sekali-kali kita menolak, jangan sekali-kali kita mengingkari, jangan sekali-kali kita mengganti apa yang datang daripada Allah dan Rasul. Kerana perbuatan itu akan merugikan kita di negeri akhirat. Ya, di dunia barangkali kita merasa terselamatkan, teruntung, tetapi namun di akhirat kita akan rugi serugi-ruginya. Maka sungguh penat kita berletih payah melakukan amal ibadah, rupa-rupanya tiada nilai di sisi Allah. Kenapa? Kerana khilafus sunnah. Baik, insyaAllah pada umur kita akan masuk, iaitu aktiviti ataupun perbuatan amalan yang ke-25, iaitu riya dan sum'ah. Ya, riya dan sum'ah ini adalah penyakit yang sangat membinasakan. Ya, penyakit kronik yang ada pada hati orang-orang yang tertimpa penyakit ini. Ya, dan ini juga boleh membawa kepada kesyirikan. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan bermanfaat. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.